أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر. Mansa Talla ye saŋa daa, sanfata woorowula. I ye a loŋ woorowula mu kuu baa le ti Ala la daari feŋolu kono. A be wo kono la, Mansa Talla a ye sanfata woorowuloo daa, aniŋ banku fata woorowula. فالسماوات سبع والأرضين سبع والجبال سبع والبحار سبع والأيام سبع والكواكب سبعة وهي السيارة والطواف بالبيت سبع والسعي بين الصفا والمروة سبع ورمى معنى الجمرة سبع وأبواب جهنم سبع. لأن يوسف عليهم الصلاة والسلام لبث في السجن 7 سنين، كما قال الله عز وجل في كتابه العزيز: فلبث في السجن بضع سنين. ملك مصر رأى سبع بقرة، وقال الملك: إني أرى سبع بقرة سمان. وكرامة المصطفى سبع، قال الله تعالى: ولقد آتيناك سبع من المثاني والقرآن العظيم. وتركب ابن آدم على سبعة أعضاء. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، فتبارك الله أحسن الخالقين. Wo kamma la woorowuloo mu kuu baa le ti Ala la daafeŋolu kono. Sanfata woorowula, banku fata woorowula, konko baa woorowula, fankaasi baa woorowula. Ɲiŋ fankaasi woorowuloo ɲiŋ, ŋa wo fanaŋ fo le nuŋ koomanto, n ko n nene be a kacaa naati la le. Fankaasi doo niŋ doo teema bankoo meŋ be jee, wo le fanuta duniyaa ti. Aduŋ daafeŋolu le be jee nak, fo janniŋ fankaasi woorowuloo be baŋ na daameŋ. Bari insha Allahu, n be wo kata la le n na kacaa koteŋolu to, ka duŋ wo dammaa kacaa kono. Duniyaa tiloolu woorowula lem: dimaasi, teneŋ, talaata, alaraba, alhamisi, ajuma, sabti. Maanaa dimaasoo, teneŋo, talaatoo, araboo, aramisoo, jumoo, sibitoo. A keta tili woorowula ti. Looloo woorowula, santo melu ye a loŋ ko wolu lemu looloo tagamalaalu ti, melu ka taa i la taa dulaa to nak, Mansa Talla le ye wo loŋ. Ka tawaafu Alikaaba la, siiɲaa woorowula lem. Ka taama Safa niŋ Marwa teema, siiɲaa woorowula lem. Aniŋ ka beroo fanaŋ fayi jahannama, bundaa woorowula lem. Nabiyillaahi Yusuf, a ye sanji 7 ke niŋ kasoo la, temboo meŋ na mansakewo ye a dundi kasoo la. Wo mansakewo fanaŋ, a naata jeeroo ke ninsi 7 la, a keta kaabakuwo ti siiboo meŋ, a maŋ a fasaroo loŋ, Nabiyillaahi Yusuf le naata naa a fasaroo fo a ye. Mansa Talla ye buuɲaa dii Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, Alkuraanoo kono sooroo la naata le mu Faatiha ti. Mansa Talla ko a ye ko ŋa diiroo ke i la feŋ woorowula la, siiɲaa fula kontoo la. Hadamadiŋo, feŋ baa woorowula, wo le be hadamadiŋo samba kaŋ. Niŋ i naata a juubee hani saloo kono, hadamadiŋo la suufuu woorowula, wo le ka bankoo maa. Sinkumbaa fuloo, aniŋ kumbaliŋ fuloo, aniŋ bulu teetee fuloo, aniŋ fondaa. A keta suufu woorowula ti. Wo koolaa hadamadiŋo faŋo jaatoo, suufu woorowula, wo le be hadamadiŋo samba kaŋ. Ɲinnu kono niŋ doo ellata doroŋ, i la hadamadiŋyaa nakasoo domandiŋ ka duŋ jee. Wo le mu siŋ fuloo ti, aniŋ bulu fuloo, aniŋ tuloo, aniŋ ɲaa. Ɲinnu nak, aniŋ daa, ɲinnu le mu feŋo ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ feŋ nakasita wolu kono, i si a je a si hadamadiŋo la hadamadiŋyaa a si a lanjuuru. A be wo kono, m be duŋ kaŋ saŋo meŋ na kuwo kacaa kono domandiŋ. Mansa Talla waatoo meŋ na a ye saŋ fata woorowuloo daa aniŋ banku fata woorowuloo, i tuŋ bee be nakiriŋ nuŋ ɲoo bala le. Ala la yaamaroo kaŋ, a naata naa saŋo niŋ bankoo bondi ɲoo bala la. Wo kamma la, Mansa Talla naata saŋo ke saŋ fata woorowula, bankoo fanaŋ keta banku fata woorowula ti. Saŋo daaɲaa, ɲiŋ duniyaa saŋo ɲiŋ, i ka a fo ate le ko Mawzul Maquf. Mawzul Maquf, ate ka munuŋ ne ko, i si a fo komeŋ gulukeroo, niŋ i ye a laa tiloo koto a ye a tara, i maŋ pempendirilaŋ ke a la puru ka a saba ka a bo ɲoo to. Tiloo ye a maa domandiŋ a ka ɲomu ɲomu ɲoo kono ɲaameŋ, ate la daaɲaa misaaloo be wo ɲaa le ma. Wa saniyatu, saŋ fulanjaŋ, min shaqarin, ate be ko le komeŋ beroo be ɲaameŋ. Ate be munundiŋ komeŋ beroo be daariŋ ɲaameŋ na. Wa salisatu, saŋ sabanjaŋ, min hadid, ate bee mu newo le ti. Wa rabi'atu, saŋ naaninjaŋ, min nuhasin, wo mu jaawallee le ti. Wal khamisatu, saŋ luulunjaŋo, min fiddatin, wo mu kodoo le ti. Wa sadisatu, saŋ wooronjaŋo, min zahabin, wo bee mu sanoo le ti. Wa sabi'atu, saŋ woorowulanjaŋ, min yaqutati baydaa, wo mu daayimonoo le ti meŋ be koyiriŋ. Yaqutoo le mu meŋ ye a loŋ ko, ate be koyiriŋ ne. Wo kamma la, ka bo bankoo to jaŋ, ka taa futa ɲiŋ saŋ foloo ɲiŋ ma, sanji 500 taamoo wo le be jee. Mansa Talla ko, ŋa daaroo ke, wa banayna fawqakum sab'an shidada. Ŋa bili woorowula daa ali kuŋo ye santo, meŋ ye a loŋ ko a be bambandiŋ. I maŋ a je niŋ i naata wo fannaa la, i be a tara la niŋ samaa jiyo ka naa, meŋ ka joloŋ naŋ ka bo naŋ saŋo maafaŋo la, moolu ka a fo ko saŋ feteŋo le mu. Saŋo nene maŋ fara, saŋo nene maŋ feteŋ. Bere konkoo be bankoo niŋ saŋo teema le, aduŋ fankaasoo fanaŋ be jee. Wo fanaŋ kacaa mu fannaa doo le ti, fannaa meŋ ye a loŋ ko a fanuta baake. Wo kamma la wo beroo wo le ka joloŋ naŋ ka naa bankoo kaŋ. Niŋ i naata Alkuraanoo kono, i be a tara la jee. Mansa Talla a ye a daali Suratu Mulk kono. A ko i te soo je la saŋo santo, anduŋ i te jii niŋ sele je la saŋo la. I si i ɲaa muru muru ɲaa wo ɲaa ma i te saŋo je la, ko dinkiraa doo le kopotita jee, imma dulaa doo le soota jee. Wo maŋ tara saŋo bala de. Wo kamma la, i ye ɲiŋ muta an Abdullahi bun Husayn bun Muhammad, i ye ɲiŋ kumakaŋo muta a bulu la. Qala ko, حدثنا إسماعيل بن عيسى قال حدثنا إسحاق بن بشير. Wo kamma la, komeŋ kumakaŋolu mutata ɲoo bulu ɲaameŋ na. Mansa baa mansa kallankewo, a ye daaroo ke niŋ duniyaa, maanaam saŋo la aniŋ duniyaa. Wo koolaa a ye i masiti, i la daaroo ɲiŋ koolaa la. Ka bo bankoo to ka taa santo, sanfata maanaam ŋa a fo ɲaameŋ sanji 500 taamoo wo le be jee. Wo kamma la wo sanji 500 taamoo saŋo niŋ bankoo teema, santoo niŋ santoo fanaŋ teemoo be wo ɲaa le ma. N baadiŋolu, a naata ke kaaba kuwo ti baake. Waatoo meŋ na Mansa Tallaa a ye saŋo niŋ bankoo taa, a ye i bondi ɲoo bala. Ala naata naa malaayikoo daa, malaayikoo meŋ ye a loŋ ko a la waroo alihaaloo keeɲaa, Mansa Tallaa dammaa le ye malaayikoo ɲiŋ na alihaaloo keeɲaa loŋ a la waroo ɲiŋ saabu la. Wo malaayikoo ɲiŋ, a la kampandoo be laariŋ bankoo la jiiɲaa kaŋ. A dampandoo be laariŋ bankoo la jiiɲaa kaŋ. A la dampandoo be laariŋ saŋo foɲoo kaŋ. Foɲoo meŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ santo, a la dampandoo be laariŋ niŋ wo kaŋ. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko malaayikoo, hani a ye a dampaŋo parakasandi, hani a keta montoroo la miniti 1 kontoo fo montoroo la sekondi 1 kontoo la, duniyaa jiyo si duniyaa muumee bee muura. Foɲoo meŋ be bo naŋ santo, a foɲoo a si duniyaa feŋ wo feŋ niŋ a be looriŋ bankoo kaŋ, a si a muumee bee, a si a bee kati. Wo kamma la, wo mu kaaba kuu baa le ti. Mu kaaba kuwo le ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Niŋ i naata a juubee koteke, malaayikoolu be Mansa Tallaa bulu. Malaayikoolu mennu ye a loŋ ko a kaabakuuyaata baake. Ala ye daaroo ke malaayikoolu la mennu ye a loŋ ko a kuwo kaabakuuyaata. وبينها وبين السماء الثانية. Saŋ foloo aniŋ saŋ fulanjaŋo teema, مسيرة 500 عام, sanji 500 taamoo le be wo fanaŋ to de. وفيها ملائكة. Malaayika doo be jee, wo malaayikoolu kono, خالق من نار. Wo malaayikoo be daariŋ niŋ kiimaa le la, والريح aniŋ foɲoo. Ala dammaa le ye Ala yaa noo. Ala a dammaa le ye Ala yaa noo. Ɲiŋ malaayikoo, ate la kara doo wo mu kiimaa le ti. A kara doo wo mu foɲoo le ti. Foɲoo meŋ ye a loŋ ko a be kafuriŋ ɲoo ma dingiraa kiliŋo to, a daa buka janjaŋ. Allahu akbar. يقال له, i ka a fo malaayikoo le ye Ra'adu, wo le mu Ra'adu ti. Wo Ra'adu, niŋ samaa be ke kaŋ, wo malaayikoo le ka subhanallahoo fo. Niŋ a ye subhanallahoo fo daameŋ, wo le maakaŋo ka kuma saŋa santo, maakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ka daafeŋolu kijoo fara bankoo kaŋ. وهو ملك موكل بالسحاب والمطر. Wo le mu malaayikoo ti meŋ ye a loŋ ko, Ala ye meŋ marandi niŋ sankaboo la aniŋ samaa jiyo. Niŋ jiyo ka naa ye kuulu, malaayikoo ɲiŋ si a fo ko, سبحان ذي الملك والملكوت. A si a fo, seneyaa be Mansoo ye. Maralilaalu mara Mansoo, seneyaa be a ye. Maralilaalu maralaa, seneyaa be a ye. Wallahi, wo mu Ala dammaa le ti. Wo kamma la, وخلق السماء الثانية, Mansa Tallaa ye saŋ fulanjaŋo, a ye wo fanaŋ daa, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ na, aniŋ saŋ sabanjaŋo teema, saŋ sabanjaŋo ate mu nuhaasoo le ti, niŋ ate le mu jaawallewo ti. Wo fanaŋ sanji 500 taamoo wo le be jee. Malaayikoolu mennu be sabatiriŋ jee, wo malaayikoolu. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, وفيها ملائكة على ألوان شتى. Wo malaayikoolu mu noonoo noonoolu le ti. Malaayikoo doolu be jee, wolu be kallayaariŋ ne, doolu be jee, wolu balijaatoolu be findiŋ, doolu be jee, wolu balijaatoo be wuleeriŋ ne, doolu be jee, wolu balijaatoo a maŋ fiŋ, a maŋ koyi. Wo malaayikoolu, Wolu i be Mansa Tallaa batu kaŋ batuɲaa la meŋ semboo warata. Niŋ a ye a tara nuŋ, wo malaayikoolu bee jindiroo ke niŋ i kampaŋo la, sambi malaayika doo niŋ doo te ɲoo je la. Rafi'una aswatahum, i ka tara i kaŋolu sikandi kaŋ, yaquluna, i ka a fo ko, subhana dhil izzati wal jabarut. I ka a fo, seniyaa be Mansoo yeŋ, buuɲaa Mansoo, katamari Mansoo. Wa khalaqa Allahu fiha malakan, Ala Taalaa Mansoo naata naa malaayikoo doo daa wo malaayikoolu kono, yuqalu lahu Habib. I ka a fo malaayikoo ɲiŋ ye le Habib. Nisfuhu min narin, wo fanaŋ na kara doo, wo mu kiimaa le ti. Wa nisfuhu min saljin, a kara tantaŋ doo mu galaasoo le ti. Wa baynahuma, galaasoo niŋ kiimaa teema, a keta kaabakuwo ti de. Falan nar, kiimaa maŋ ke muumee ke, tudhibu salja, niŋ a si galaasoo yooyindi. Wala salja, galaasoo fanaŋ maŋ ke, yutfi'u nara, niŋ a si kiimaa ɲiŋ faa. Wa huwa yaqulu, malaayikoo ɲiŋ si a fo ko, ya man allafa bayna salji wan nar. Ya man allafa bayna salji wan nar. Ay ite Mansoo, ite meŋ na noo kaŋ, i ye galaasoo niŋ kiimaa kafu dinkiraa kiliŋo to, dimbaa niŋ galaasoo be kafuriŋ ɲoo ma, i maŋ ɲoo toora feŋ na. Allafa bayna qulubi ibadika. Maarigo, m be i daani la, i la joŋolu, i si i sondomewolu kafu, i ye i ke kiliŋ ti. I si i sondomewolu kafu, i ye i ke kiliŋ ti. Niŋ i bota wo kono la, niŋ i naata saŋ sabanjaŋo kono, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wa fiha malaikatu zi ajnihatin, malaayikoolu be saŋ sabanjaŋo kono, mennu ye a loŋ ko dampaŋo dunkewolu le mu wolu ti. I ye dampaŋolu le soto nak, wo malaayikoolu, minhum, doolu be i kono la, lahu janahayni, dampaŋ fula le be wolu la. Wa lahu arba'at ajnihatin, doolu be jee dampaŋ naani, wo le be wolu la. Wa lahu sittat ajnihatin, doolu be jee dampaŋ wooro le be wolu la. Wa wajhuhu shatta, i la ɲaadaalu maŋ siifaayaa, i maŋ munuŋ. Rafi'una aswatahum, wolu fanalu ka i kaŋ sikandi santo, bi tasbihi, subhanallahi fo la. Yaquluna, i si a fo ko, subhana hayyi allazi la yamutu abadan. Seniyaa be Mansoo yeŋ. Mansoo meŋ a nene te faa la, abadan a nene te faa la. Qiyaman, wo malaayikoolu be looriŋ ne, ka annahum bunyanun marsus. I ka a miira komeŋ niŋ i ye feŋ sooloo a ka tara looriŋ ɲaameŋ. Wo malaayikoolu be looriŋ wo ɲaa le ma de. La ya'rifu ahadan minhum. Moo kiliŋ maŋ londiroo ke itelu malaayikoolu kono, i doo kiliŋ maŋ londiroo ke. Lawnu sahibahu, a kafuɲoo doo la kulooroo la. Maanaa malaayikoolu ɲinnu be takiriŋ ɲoo bala, bari Ala ɲaasilaŋo kamma la, aniŋ Ala batoo saabu kamma la, i dammaalu maŋ ɲoo suutee, ka a koroosi ko, nte mu koyimaa le ti, ɲiŋ doo mu malaayikoo le ti meŋ finta, imma ɲiŋ doo mu malaayikoo le ti meŋ kallayaata. Ala ɲaasilaŋo saabu la, wo malaayikoolu dammaa maŋ ɲoo suutee. Wo le ye a saabu musilimoo, niŋ i dunta jaamaŋo kono Ala batoo la, i taata faaliloo to sapoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka koroosiroo ke, i kara tantaŋo la ka a loŋ faŋ ka a suutee, nte niŋ moo siifaa jumaa le be looriŋ ɲoo bala. Jee nak, Ala ɲaasilaŋo taamanseeroo le mu. Niŋ i loota doroŋ, i hakiloo maŋ ɲaŋ na tara feŋ kaŋ, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa dammaa le ti, ka a loŋ ko i ka feŋ ne batu, feŋo meŋ ye a loŋ ko ate le fisiyaata feŋo bee ti, anduŋ ate le ye feŋo fanaŋ bee sotondi, ka a bondi sotobaliyaa kono. A be wo kono, niŋ i taata saŋ naaninjaŋo kono koteke, i be a tara la jee, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko wo fanaŋ ɲiŋ saŋ doo niŋ doo teema, sanji 500 lem de. Anduŋ ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ, wo le warata saŋ doo ti. Niŋ i bota doo kono, i be taa meŋ kaŋ, wo le ka ɲiŋ doo muura. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, malaayikoolu be saŋ naani jaŋo fanaŋ kono. Malaayikoolu mennu ye a loŋ ko, a ko i la siyaa kontoo, daafeŋo maŋ a loŋ. I la siyaa kontoo, daafeŋo maŋ a loŋ, wo malaayikoolu ɲinnu. La yuhsa adaduhum illa Allah. Moo le maŋ wo kontoo loŋ niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa dammaa le ti. Wo malaayikoolu luŋ wo luŋ, i ka tara jiidi kaŋ ne, i be lafaa kaŋ doroŋ. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mansa Tallaa la kelekeelu, moo maŋ i kontoo loŋ niŋ a maŋ ke Ala le ti. Wa hum qiyamun, doolu be wo malaayikoolu kono wolu be looriŋ ne. Wa ruku'u, doolu be wurukondiŋ ne. Wa sujud, doolu be sujudoo le kono la de. Ala ɲiŋ kamma, wo malaayikoolu ɲinnu, i be batoo le kaŋ, ala alwani shatta mina ibadati. Ala batu ɲaalu la mennu maŋ munuŋ. Ala batu ɲaalu la mennu ye a loŋ ko i maŋ munuŋ. Wo malaayikoo ɲinnu, wolu fanaŋ jaatoolu, i maŋ suuteeroo ke niŋ ɲoo la. I maŋ ɲoo suutee. I be ɲoo bala ɲaa wo ɲaama, doo buka suuteeroo ke doo la, muŋ kamma la, min shiddatil ibadati, Ala batoo la koleyaa kamma, maanaam Ala batoo la sobeyaa kamma la, aniŋ Ala ɲaasilaŋo kamma. Baadiŋ musilimoolu, niŋ Ala la hadamadiŋo kanoo te, Ala ye hadamadiŋo fisamanteyandi, niŋ wo nteŋ, malaayika kiliŋ na batoo, wo siyaata hadamadiŋ jamaa la Ala batoo ti, mennu ye a loŋ ko Ala ɲaasilanaalu lemu. Woto wo kamma, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i ye Ala batu ɲaa wo ɲaama, i si i faŋ kaaɲaŋ. I keta Ala batulaa ti ɲaa wo ɲaama, i si i faŋ kaaɲaŋ. I ye londoo soto ɲaa wo ɲaama, i si i faŋ kaaɲaŋ. I ye naafuloo soto ɲaa wo ɲaama, i si i faŋ kaaɲaŋ. I ye ɲaatonkayaa soto ɲaa wo ɲaama, i si i faŋ kaaɲaŋ. Ka a loŋ ko joŋolu be Ala bulu le, joŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata Ala la ka tambi ite la. Bari niŋ i ye a je hani ka bii, ite be baluuriŋ, i be Ala sooti la, Ala be i harijee la wo kaŋ. Wallahi, Ala la kanoo lem, ka deŋ n na annabiyomoo la, Muhammad khayru khalqillah, Muhammad afdal khalqillah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wo malaayikoolu, wa hum yaquluna, wolu ka a fo le ko, subbuhun quddus rabbana, arrahmanu allazi la ilaha illa huwa. Wo malaayikoolu ka a fo ko, seniyaa be Mansoo yeŋ, meŋ seniyaata ka tambi feŋo muumee bee la, meŋ ka feŋo muumee bee seniyandi. Eyi, seniyaa Mansoo, Rahmaanu Maariyo, Mansoo meŋ ye a loŋ ko, maarii te keeriŋ meŋ batoo si daafeŋo nafaa, a batubaliyaa si ke daafeŋo ye ŋayiboo niŋ tooroo ti, niŋ a maŋ ke ate Mansa Tallaa dammaa le ti. Ka taa bula saŋ wooronjaŋo fanaŋ kono, malaayikoolu be jee saŋ luulunjaŋo kono. Wo malaayikoolu fanannu, wolu be wurukondiŋ ne, i be sujudiriŋ. Kiilaa ko malaayikoolu doolu be jee, wolu be sujudoo le kono doroŋ. La yarfa'una absarahum ila yawmil qiyamati. Wo malaayikoolu, wolu te i ɲaa sikandi la, janniŋ yawmal qiyama looluŋo la. Malaayika kiliŋ naata naa daaniroo ke niŋ Mansa Tallaa la. A ko, Maariyo, waatoo meŋ na i ye yaamaroo dii saŋa la aniŋ bankoo forosee kaŋ, niŋ a ye a tara nuŋ saŋa niŋ bankoo maŋ bo ɲoo bala, fo a ye a tara yaamira ntelu be soto la le baŋ, bayiri ntelu be wolu le kono. Mansa Tallaa daalita malaayikoo ɲiŋ ye. A ko a ye ko, niŋ a ye a tara saŋa niŋ bankoo balanta nuŋ ka bo ɲoo bala, a ko a ye, m be daafeŋ kiliŋ ne kii la n na daafeŋolu kono. Beexaŋ kiliŋ ne kii la doroŋ n na daafeŋolu kono. A be naa la saŋa aniŋ bankoo, a be loo la i kaŋ, a be i bee tee la, a bee te kunna faŋ a woroso fuloolu teema. La ilaha illallah. A ko a ye daafeŋ kiliŋ be wo le kii la, meŋ mununtaŋyaata ko ninsoo be ɲaameŋ. A be naa loo la saŋ fata worowuloo kaŋ, aniŋ banku fata worowuloo. A be a bee toɲo-toɲo la, a te kunna a siŋ woroso fuloolu teema. A te kunna jee. Maanaa worosoo, niŋ i ye ninsoo juubee, i ka a siŋo je, a siŋ worosoo ɲiŋ be faraliŋ, ntelu ka a fo a ye le worosoo. farandaŋo ɲiŋ doo niŋ doo teema, a ko a te kunna jee. Malaayikoo ɲiŋ ko, Maariyo, i la wo daafeŋo, wo be sabatiriŋ mintoo le? Mansa Tallaa daalita a ye, a ko a ye ko, wo daafeŋo, a be sabatiriŋ daameŋ, jee wulumbaŋo le be jee. Daafeŋ doolu be wo to, daafeŋolu maŋ wolu loŋ, i nene maŋ i je i la baluwo kono. I maŋ a loŋ faŋ meŋ daafeŋ siifaa mu wolu ti. I maŋ wo daafeŋolu loŋ, wo daafeŋolu fanaŋ maŋ londiroo ke malaayikoolu la, wolu maŋ malaayikoolu loŋ. I maŋ hadamadiŋolu loŋ, i maŋ jinnoolu loŋ, i maŋ saŋ fata worowuloo loŋ, i maŋ banku fata worowuloo loŋ. A ko a ye wo dingiraa to, wo munta Mansa Tallaa la londoo le ti. Wo alhawaa, a la fanoo dandulaa daafeŋo te a loŋ noo la, niŋ a maŋ ke nte Ala le ti. A ko a ye wo daafeŋ kiliŋo meŋ ka a fo i ye, wo be bulariŋ wo wulumbaŋo kono le, komeŋ niŋ i ye kolinnaa fayi wulabaa kono, i be a ɲiniŋ na ɲaameŋ. Wo daafeŋo fayi be wo ɲiniŋ na daafeŋolu kono wo ɲaa le ma, wo wulumbaŋo ɲiŋ kono. Wo wulumbaŋo be daameŋ, a te saŋ fata worowuloo kono, a te banku fata worowuloo kono, a te a kaŋ. Saŋ fata worowuloo fanaŋ kaŋ santo, a te jee, janniŋ mustawa teema. Ka bo Sidratul Muntaha ka taa mustawa, a maŋ tara jee. Wo kamma la, ka bo mustawa ka taa Hadratul Qudsi, wuloo ɲiŋ, a maŋ tara jee. Wuloo ɲiŋ a be daameŋ, Mansa Tallaa ko a dammaa, ate dammaa le be londiŋ wo wuloo ɲiŋ alhaaloo la, a be daameŋ to. Wo kamma la, saŋ wooronjaŋo be wo ɲaama, saŋ woorowulanjaŋo be wo ɲaama. Saŋ woorowulanjaŋo nak, jee le mu dulaa ti, daameŋ i ye a loŋ Baytul Ma'mur be jee le. Wo Baytul Ma'mur, wo le niŋ Alikaaboo be temberiŋ bankoo kaŋ. Luŋ wo luŋ fankaasoo be jee. Daameŋ ŋa a loŋ ko luŋ wo luŋ Seydina Jibril, alayhimu salaatu wassalaam, a ka suuniŋ wo fankaasoo kono. Niŋ a suuta wo fankaasoo kono, niŋ a funtita, a ye a dampaŋolu bee bondi ɲoo to, ka a dampaŋolu fiti-fiti. Jii kesoo meŋ kontoo ka bo a dampaŋolu bala, wo le ka kaaɲaŋ jii kese 70,000. Jii kese 70,000. Wo jii kese 70,000, kiliŋ wo kiliŋ, Mansa Tallaa ka wo daa malaayikoo ti, mennu ka tawaafi niŋ Alikaaboo la, wolu te muruŋ na jee, janniŋ ila yawmil qiyaama, ila yawmil qiyaama, ka taa bula foloo luŋo la. Wolu te muru la jee abadan. Wo malaayikoolu ka naa kontinee koteke Ala batoo le la, aniŋ Ala finkoŋo. Woto wo kamma la, m baadiŋolu, komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ, hadamadiŋo saakata baake ka a faŋ kaaɲandi. Moo kana tiitari ka wasu, i ka kaawa i la batoo la. Hani, moo kana tiitari ka wasu, fo i ye doo ke kaafiroo ti, i ye jahannama ŋanneya a ye. I ye a miira ite le katata arijannoo la. Ite la wo batundiŋo ɲiŋ kamma la, a si ke kaaba kuwo ti baake. A si ke kaaba kuwo ti baake. Wo kamma la, hani bii, m be malaayikoolu la alihaaloo keeɲaa le to. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko waatoo meŋ a taata niŋ santo, a ko a ye malaayikoo je, meŋ mu Asrafil ti, dampaŋ 600,000. Dampaŋ, kampaŋ 600,000. Wo le be a la, a ye a je binoo be a bulu, a be looriŋ. A ko Jibril ye alayhimu salaatu wassalaam, ɲiŋ ne mu malaayika jumaa ti? A ko a ye ɲiŋ ne mu Asrafil ti, meŋ be feeroo ke la binoo kono, duniyaa la baŋo waatoo la, aniŋ kunundiroo waatoo la. A ko a ye malaayikoo doolu je saŋo santo, meŋ ye a loŋ ko tiloo be a bulu be a karoo maa faŋo la, karoo be a mara karoo maa faŋo la, wolu te ɲoo je la janniŋ yawmal qiyaama loo luŋo la. Malaayika kiliŋ. Kiilaa ko a ye malaayikoo doo je santo, malaayikoo meŋ ye a loŋ ko ate niŋ ruuhu maŋ kiliŋ. A ko malaayikoo ɲiŋ na waroo, saŋ fata woorowula, banku fata woorowula, a si a bee kafu ɲoo ma ka a ke mondo kiliŋo ti, a maŋ a loŋ faŋ ko a ye feŋ bii. Malaayikoo ɲiŋ na waroo saabu la. Wo kaŋ, Seydina Jibril ko, alayhim salaatu wassalaam, a ko Sidratul Muntaha, A ko dinkiraa be jee meŋ ye a loŋ ko malaayikoolu le be jee. A ko bari wo malaayikoolu ate maŋ wolu loŋ. A ka tambi i la, i be deeriŋ. I la siti faanoolu, a bee be wuleeriŋ ne. Anduŋ suwolu le be i bulu, suwolu mennu ye a loŋ ko i be wuleeriŋ. Newo wuleŋo le be i bee la, faŋolu be i buloo kono. A ko malaayikoo ɲiŋ na siyaa daafeŋo maŋ a loŋ, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa le ti. A ko a ka tambi wo malaayikoolu la, bari a nene maŋ Ala ɲininkaa wo malaayikoolu la. I la alihaaloo la, Ala nene maŋ feŋ fo a ye wo malaayikoolu la alihaaloo keeɲaa to. Wo kamma hani bii, Mansa Tallaa a ye laareesoo daa aniŋ kursi. Haa. Kursi meŋ ye a loŋ ko wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi. Kursi, ate le warata ka tara sanfata woorowula aniŋ banku fata woorowula. Mansayaa siiraŋo ɲiŋ ate le warata saŋo niŋ bankoo ti. A naata ke kaabakuwo ti baake, laareesoo samasiŋ sayi, wo le be laareesoo la. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko Mansa Tallaa ye a daali a ko, wo laareesoo la samasiŋ doo aniŋ doo teema, hani kunoo tiita jee sanji 10000. Sanjiyo 10000, kunoo ɲiŋ ate futa noo la laareesoo la samasiŋ kiliŋ, a la loo la janfoo ate futa noo la a ma. Wa qala Ka'bul Ahbar, Yahudoolu la lonnaa baa, i ka a fo meŋ ye Ka'bul Ahbar. A ko, waatoo meŋ na Mansa Tallaa a ye daaroo ke niŋ laareesoo la. A ko laareesoo la waroo kamma la, laareesoo maamanta ka a yitandi ko, Ala la daafeŋolu kono, daafeŋ te jee meŋ warata ka ate sii. A ko koolaa le mu, Mansa Tallaa naata naa daaroo ke niŋ bi hayyatin saa la, laha 70,000 janah, wo saa ɲiŋ, saa meŋ ye a loŋ ko a ye kampaŋ 70,000, a ye wo le soto. Fi kulli janahin, a la dampaŋ wo dampaŋ, 70,000 rishatin, tiikese 70,000, wo le be a la dampaŋ wo dampaŋ na. A la wo tiikese kiliŋ wo kiliŋ, 70,000 wajhin, ɲaadaa 70,000, wo le be a la tiikese kiliŋ wo tiikese kiliŋ na. Kampaŋ wo kampaŋ, kampaŋ 70,000. A la wo dampaŋ wo dampaŋ, tiikese 70,000. Tiikese kiliŋ wo kiliŋ, ɲaadaa 70,000. Fi kulli wajhi, wo ɲaadaa kiliŋ wo kiliŋ, 70,000 fammin, daa 70,000. Fi kulli fammin, wo daa wo daa, 70,000 lisanin, neŋ 70,000. Yakhruju min afwahiha, a la wo neŋ kiliŋ wo kiliŋ, a ka funtindiroo ke jee, kulla yawmin, luŋ wo luŋ, min tasbihi, subhanallahi foo la, adadu qataril matar, samaa jiyo la tondoo kontoo ɲoŋ na, wa waraqil asjar, aniŋ yiri fitoolu kontoo ɲoŋ, wa adadil hasa, aniŋ beremeseŋo kontoo la, aniŋ wa adadi ayyami duniya, aniŋ duniyaa kontoo la, wal malaikati, aniŋ malaayikoolu, ajma'ina, i muumee bee i kontoo la. Saa ye a kooma fele, a ye a karatantaŋolu juubee. Saa ɲiŋ taata a je ko laareesoo be dandiŋ ila nisfu hayyatin, saa la talantewo. A ye laareesoo miniŋ, a be dandiŋ a la talantewo le kaŋ. Wo laareesoo meŋ ye a loŋ ko malaayika doo sotota, Mansa Tallaa ye a daa. Wo malaayikoo ɲiŋ, Mansa Tallaa ye kampaŋ 15,000 le ke a la, dampaŋ 15,000. A tiita sanji 30,000. A maŋ futa noo laareesoo la samasiŋ kiliŋ teema. Ala ye a la semboo le faa. A ye dampaŋ 30,000 ke a la koteke. A tiita koteŋ sanji 30,000. A maŋ futa noo laareesoo la samasiŋ kiliŋ a talantewo ma. Mansa Tallaa ko malaayikoo ɲiŋ ye ko, a ko a ye hani a ye a tara ŋa ɲiŋ semboo ɲoŋo le faa jee, fo siiɲaa 70. I be tii la fo janniŋ alikiyaama saxaŋo be loo la, i te futa noo la laareesoo la samasiŋ kiliŋo dandulaa to. Saa ye wo le miniŋ, laareesoo muumee bee be dandiŋ saa kiliŋo konoo koto. Wo saa ɲiŋ naata naa kaabakuuyaa baake, ka wasu waroo kamma. Wo le ye a tinna, hadamadiŋo i keta ɲaa wo ɲaama, i si waroo tu jee. Hadamadiŋo ɲanta a faŋ kaaɲandi la a ɲoŋ hadamadiŋolu ma. Ite ɲanta a kata la waati wo waati, i ye feŋ feŋ je, i ye a muta i sondomee kono ko, kaari le fisiyaata nte ti, kaari le ye nte daŋ londoo la, kaari le ye nte daŋ darajoo la, kaari le ye nte daŋ naafuloo la, kaari le ye nte daŋ hani Alayaa. Ɲiŋ ne mu fammajiyo ti, hadamadi wo hadamadi ye ɲiŋ soto i sondomewo kono, i te wara la abadan, i be i faŋ kaaɲandi la le. I ye moo wo moo je, kana a miira i sondomewo kono ko, nte le fisiyaata kaari ti. Hani, wo mu waroo le ti, anduŋ hadamadiŋ kiliŋ, a niŋ waroo te duŋ na arijannoo kono, jaajee kesoo kontoo la, niŋ a be a sondomewo kono, kafuriŋ famma yiitoo ma. Masiiba jawu baa lem, wo le ye Iblis laanatullahi alayhi, wo le ye a kasaara. Mansa Talla, a naata naa saa ɲiŋ bula, puru a ye taa yaayi alihawaa kono. Alihawaa meŋ Ala le ye a dandulaa loŋ. Saa ɲiŋ bota, a be wo taamoo la wo alihawaa kono, a taata beŋ fankaasoo ma. Fankaasoo meŋ ye a loŋ ko, Seydina Jibril ko a dandulaa daafeŋo te a loŋ noo la. Ala dammaa le ye a loŋ a niŋ a la dinkoo. Toto kiliŋ ne bota naŋ wo fankaasoo kono. I ka a fo totoo ɲiŋ ye ko Marhum. Totoo ɲiŋ too mu Marhum le ti. Kabiriŋ a funtita fankaasoo kono, a niŋ ɲiŋ saa benta. Kabiriŋ a niŋ saa benta daameŋ, a ko, "Alhamdulillahi alladhi razaqani luqmatan wahida min khalqihi." A ko, ŋa Ala jayi, ŋa a tentu. Mansoo meŋ bii, a fele a ye n harajee mondo kiliŋ kontoo la Ala daafeŋolu kono. Baadiŋolu, maalu faŋ ŋa jaŋ faamu baŋ? Saa meŋ ŋa laareesoo miniŋ, n ka saa meŋ na waroo fo teŋ, meŋ ye a loŋ ko dampaŋ 70,000, a la dampaŋ kiliŋ wo kiliŋ, tiikese 70,000, tiikese kiliŋ wo kiliŋ, kuŋ 70,000, kuŋ kiliŋ wo kiliŋ, ɲaadaa 70,000, ɲaadaa kiliŋ wo kiliŋ, daa 70,000, daa kiliŋ wo kiliŋ, neŋ 70,000, neŋ kiliŋ wo kiliŋ, ka Ala too meŋ saata, wo le kontoo ka siyaa samaa jiyo kontoo ti, aniŋ duniyaa yiri fitoo bee kontoo ti, aniŋ duniyaa bere meseŋo bee kontoo ti, wo be saa meŋ bala, toto kiliŋ ŋa wo le je doroŋ, ka bo naŋ fankaasoo kono, fankaasoo meŋ dandulaa, Allahu a'lamu, Ala le ye wo loŋ, koni Ala le warata. Ala mu mansa baa le ti. Hadamadiŋo musilimoo ɲanta a kata la baake le ka feŋ suutee Ala la daafeŋolu kono. Wallahi, niŋ i ye wo loŋ, i te wara la muk. I te wara la de. Wo kamma la totoo ɲiŋ naata naa wo saa ɲiŋ kunu. A murunta ka taa fankaasoo ɲiŋ kono. Fankaasoo fanaŋ maamanta ka a je ko Ala la ɲiŋ daafeŋ baa, daafeŋo meŋ ye a kunuŋ, wo be dinoŋ kiliŋ ne, wo be dinoŋo le kono, dinondiŋ kiliŋ ate fankaasoo kono. Wo naata naa, fankaasoo fanaŋ naata naa wasu wo kaŋ baake. Wo koolaa Mansa Talla naata naa malaayikoo kii jee, malaayikoo meŋ ka a fo a ye ko Hanzakila. Hanzakila, wo malaayikoo taata wo fankaasoo to, a ye jiyo bii. Kabiriŋ a ye jiyo bii daameŋ, a ye a suwa a faŋ kaŋ, yaara ate la biiri foloo, a ye fankaasoo ɲiŋ jaa le. A danta a kuŋ kara kiliŋo le la, karatantaŋ kiliŋo le la, a kuŋo la kara kiliŋo, jiyo danta wo le to, a kuŋ kara doo maŋ a soto. Malaayikoo ɲiŋ fanaŋ wasuta baake waroo kamma la. Ka a je ko, ɲiŋ saa meŋ ŋa laareesi miniŋ wo ɲaama, totoo meŋ ye wo kunuŋ, wo totoo fanaŋ be fankaasoo la dinondiŋ kiliŋ ne kono. Wo fankaasoo, ate ye wo jiyo le bii ka a suwa a kuŋo to. A danta a kuŋ karatantaŋ kiliŋo le la, a maŋ kara doo soto, kara doo maŋ jiyo soto. A wasuta wo la baake, a naata malaayikoo doo je, i ka a fo a ye ko Abdayail. Wo Abdayail, a ko a ye Hanzakila, i ka bo naŋ mintoo? A ye kisa keɲaa fo a ye. Abdaya'il la diyaamoo a yeŋ, ka a fo a ye ko fo a ye a tara i be suula la jiyo doo la koteŋ baŋ, pour que i kuŋo kuu. Wala Abdaya'il la wo diyaamoo, jiyo meŋ bota a daa kono ka sari, wo naata naa kunundiroo ke Hanzaqila la. Wo malaayikoo ɲiŋ na Hanzaqila, wo jiyo ɲiŋ, Abdaya'il la daa jiyo, wo le naata naa kunuŋ. Wo naata naa waroo saaji Mansa Tallaa ma, Ala naata naa tu a la wo daariɲaa to. الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا نخاف.